Шамрык сене Чаваш Республикин пірлікле логотипне тумазынне. Пулдаролық конкурзын пәдімледі візен баллы, пәдімішле тубыжыва шерімбілік ішшетне. Логотипра пірін республикан хайне еверлікне санлаза памалла болна. Логотипа осталама чилай вахат тарашна чамрак сиям республикан историне илердюлле вырыню зене палла булым зене тишкернине балардаще. Жюри пайдажы зем Виктория Иванова, Софья Бырдина, Екатерина Лапшина жизене балартна. Взем диплом зене тивишне. Кулленех взем хайзен пулдарулыхне шупашкарды кванториум райтуптаще. Компьютер графикине пигезем аванчухлаще. Шак ішсіне ажазем түрлі программызым бе ұзығырса қатырлеріш. Логотип ол ханазыне пілдерішілі ебіла. Бұл мала мін жіндезен ханазым Чаваш Республикіне келгензем. Візем ілемліде хидре ебіла құралшын. Шак логотипра ажазем шак пілдерішілі саманцыне ұзығырса хозен ешсіне тума бұлдарджыш. Екатерина Лапшина тәслехрень ытларах семісті спеузу күрматырышна. Пызық юман жүлжі, логотип негізі, шағы пірін тұрхрешу чандалага сынлаза барайт, палырдайт автор. Варринже вара, анне хүделев жіпалыге тада хевел палызем. Шағы пірін тұрхреш шінзен ұжылықне, тараватылықне палырдайт те чамрак. Малашне Екатерина компьютер графикіне тада да анларах тишкересшін, тәрлі макет тавражызем ұсталасшын.